Къарачай миллетни ана тили тюрк тилни бир бутагъы болгъаны белгилиди. Тюрк тилде уа джер юсюнде кёп миллетле сёлешедиле. Миллионла бла саналгъан адамла тылмач излемей, бир-бирлери бла ушакъ эталадыла, бир-бирлерин толу ангылаяладыла. Къарачайлыла да ол миллетлени ичинде тыйыншлы орун аладыла. Бюгюннгю джаш тёлюбюз ана тилибизде хазна сёлешмейди. Аны бир къаууму кеси тилибизде эркин да сёлешалмайды, ангылагъаны да анга кёреди. Бир къауумла уа сёлеширге да излемейдиле. Ала ана тилибизде айтхан сёзлени асламысы орус тилден сёзледиле. Тилибизни джармалап, къыйдырып, чалдырып сёлешгенле да кёпден кёп бола барадыла. Тилни бюгюнлюкде халыны юсюнден сёлеширге биз Гитче Къарачайны къазауат бла урунууну ветеран советине бардыкъ. Бизни тилибизни сыйы тюшмезча, джашауда орну тас болмазча, унутулмазча кёп хайырлы иш бардырылады бу советде. Къарачай тилни джарсыуу бир да уллуду бусагъатда. Кесигиз билгенден, тил болмаса, миллет да болмайды. Миллетлигин кёргюзтюп тургъан ол тилиди. Аны себепли хар бирибиз да орусча сагъыш этип сёлешебиз кёбюбюз. Къарачайча сагъыш этип сёлеширге юренирге керекди. Гитчеликден ана тилни сабийлигинден юретирге керек болады. Сабий джангы тиллене тебресе, «мама» деп башлайды. Биз да анга къууанып турабыз. «Анам» деп башларгъа керекди. «Атам» деп башларгъа керекди сёзлени. Сора бир-эки сёзню былай атасы, анасы артыкъ да бек юретген этеди орусча. Джангы тиллене тебреген сабийни орус сёзлеге юретип кюрешеди. Сора бир-эки сёзню айтды эсе, къууанч тыбырлы болады да келеди алай. Алгъы бурун кесини тилинде юретирге керек болады. Орус тилни билмей мадар джокъду, аны билирге керекди. Ол кърал тилди, не къадар да иги, таза билирге керекди аны, анга киши да сёз айтырыкъ тюлдю. Ана тилни билмесе, башха тиллени да билаллыкъ тюлдю. Кесини тилине багъа бере билирге керекди. Алайды да, сен кесинги миллетинге багъа бере билмесенг, сеннге киши да багъа берлик тюлдю. Тилни джоругъу да алайды. Гитчеликден башлайбыз да, садикге джиберебиз сабийлени. Энди ма сиз да къарайсыз телевидениеге, мен да къарайма. Садикде ол сабийлени оюннга юретелле, джырларгъа юретелле, азбар айтыргъа юретелле. Барын да орус тилде бардыралла. Къарачай литературада табыллыкъды да алагъа юретирге, бир азбарлы этерге, зат этерге, къайдам. Алайда устазла да. Ол гитчеликден огъуна сабий орусча юренип барып турады. Сора бир джаны бла къарасанг, орус тилге бу телевизордан бек юретген джокъду. Артыкъ да бек сабийлеге мультиклени салып, ол мультиклени эниклеп, юренип кетелле бек дженгил. Сабийни эси кючлюдю да. Школда да алайды. Школда да устазла кеслери да бир-бирлери бла сёлешгенлери да орусча. Сабийлени къатларында сёлешгенлери да орусча. Былай муслиман тиширыума деп, муслиманча кийинип баргъан тиширыу сабийин чакъырады. Артхаракъ къалгъанды да. «Иди сюда, быстрей! Быстро!» — деп къычырады. бир кере къычырып къоймайды, ол сабий да алай тынгылаучу сабий болмаз эди. Талай кере къычырып, саулай орамгъа: «Дженгил кел былай, ашыкъ», — деп айтмайды. Джаш тиширыуду. Айтама да, туура муслиманча кийинип тургъан тиширыу. Ма кесибиз айта, юрете билмейбиз. Олду къыйынлыкъ. Кертиди, тилибизни унутуп барабыз. Орус тилни да иги билирге керекбиз, анга ишексиз сёз джокъду. Нек дегенде, ол къралыбызны джамагъаты хайырланнган кърал тилибизди. Ол тилде билим алабыз, ишлейбиз, къуллукъ этебиз. Аны не къадар иги билсек, ол къадар ишибизни толу тындыраллыкъбыз. Болса да алай, кърал ана тилигизни билмегиз, окъумагъыз демейди да халкъгъа. Школда ана тилни окъутхан устазла барла. Ма былай энди сиз телевидениеде ишлеген адамла, сабийлени затын да аласыз. Анда ишлени да кёргюзтесиз. Сабий азбар айтдыралла устазла. Ол азбар айтхан сагъатда ол сабийлени сёлешгенлерине бир къарагъыз. Акцент бла айталла ол азбарны, къарачайча азбарны акцент бла айталла. Былай тюлдю дегенни айтып, былай айтыргъа керек деп юретирге керек болады да. Андан сора къарачай тил унутулмаз ючюн къарачай тилде иш бардырыргъа керекди. Иш дегеним, неме, орусча айтсакъ, делопроизводство. Делопроизводство болмагъан джерде тилни сакъларгъа мадар да джокъду. Тюзюн айтыргъа керекди. Бизде къалай болады? Къарачайда джамагъат организацияла барла. Къарачай миллетни джарсыууна къарагъан, аны къайгъысын этген. Ол организацияла джыйылсала, джыйылыулары болсала, орус тилде сёлешелле. Ол, ала орус тилде сёлешелле, сора къалгъанла къалай этсинле? А къагъыт джазып, муну протоколун джарашдыргъанына къарачайча мен билмейме аллай адам бар дегенни. Бары да къарачайча сёлешселе да, протоколну орусча джазалла. Ма аллай затладан юретирге керекди. Кесини миллет тилин джаратмай, сюймей атып къойгъан халкъ да болмайды. Ёнге тилин окъур, иги билир амалтын башха халкъланы миллет тиллери бла хайырлана, кеси тиллерин унута, ахырында уа джер юсюнден джокъ болуп къалгъан миллетле болгъандыла. Аллай къоркъуу аз адам санлы гитче халкълагъа болгъанлай турады бюгюн-бюгече да. Хар миллет кесини тилин билирге керекди. Бу сагъатда джаш къауумла, молодёжь къауум вообще къарачай тилни билмегенча алай болуп баралла. Школлада даже алай айтып кюрешелле родительле, не затха керекди къарачай тил деп, аллай дау этип, отменять этигиз деп кюрешелле да, аны бек терс этелле. Миллет кесини тилин билмесе, миллет исчезающий миллет болуп къалады. Тилде хар нелери да бла джарашып миллет болуп барады. Ансы осу болмаса, башха миллетлени ичлеринден бу къарачайды ол деп билаллыкъ тюлле да, терс этелле, школлада да, къайда да ана тилни билирча окъутургъа керекле, юйде да орусча сёлешмей, орусча дегеним башха миллетни тили бла сёлешмей, кесини къарачай миллетни, кесини родной тили бла сёлеширге керекди. Не болушурукъду бу джарсыугъа сизни? Къарачай тилде сёлешмей турсала, къарачай миллетинг тас болуп къалгъан боллукъду башха миллетлени ичинден. Къоркъуу неди ма бу сагъатда? Иги юйюнде да, школунда да, къайда да туура кёллери бла къарачай тилни билип, юретип, къарачайча сёлешмеселе, тилибизни тас этерге къоркъуу барды. Ол къоркъуу болмазча, къайда да кесини тилинде сёлешип, дерси да, китабы да, неси да къарачай тилде болуп чыгъаргъа керекди деп, мени мнением алайды. Энди былай тюз ангыласагъыз, къуру мен онакъгъа да, возрастым келгенде да, мен да къатышдыра турама. Башха миллетни тилин къарачай немелеге къатышдырып сёлеше турама, ма бу да терсди. Былай болмаз ючюн, бу сагъатда онакъгъа джаш тёлюге эс бёлюп, къарачай кесини тилин билирча юретирге, школда да окъутургъа керек деп, мени акъылым алайды. Ай медет, къазауатны, сюргюнню джылларында халкъыбызгъа, тилибизге да уллу зарауатлыкъ джетгенди. Сау 14 джылны ичинде къарачай тилде не китап, не да башха джазма иш басмадан чыкъмай тургъанды. Сюргюнню тёлюсюню устазы къарачай газет болгъанды десек, алдамазбыз. Аны окъуй юйреннгендиле тилге. Ёзденлени Барисби да ол тёлюню бириди. Энди айта келсек, окъуугъа, газет окъургъа, китап окъургъа, ол ишге да джетмей болмайбыз. Джангыз бир газетибиз барды. Сёз ючюн, мен къарачай тилни окъумагъан тёлюденме. Бизни заманыбызда къарачай деп айтыргъа да болмай эди. Школда окъугъан огъай эсенг, аллай дерс да болмай эди. Мени, сёз ючюн, къарачайча сёлеширге, джазаргъа да къарачай газет юретгенди, къарачай тилдеги газет. Аны окъуй. Къайдам, андан сора китапланы окъуй, алай юреннгенме. А бу сагъатда газет окъугъан да хазна джокъду. Китапланы окъугъан да хазна джокъду. Тюзю, мен артыкъ бек джарсыйма анга. Быллай затлагъа эс бёле турургъа керекди. Юйдегиден башларгъа керекди. Атадан, анадан, гитчеликден. Ансы ма халкъла арасы организация барды да, ЮНЕСКО. Аны айтханына кёре, бир къауум миллетни ичинде бизни миллетни да тили къуруп баргъаннга саналып турады. Алай болмаз ючюн, тилибиз джутулмаз ючюн, аны бла кюреширге керекбиз, сёлеширге керекбиз, окъургъа керекбиз. Оюм этерге керекбиз, кесибизни тилибизде оюм этип, алай сёлеширге керекбиз. Ансы орусча сагъыш этип, ол къалай эди дегенни айтып, алай орусча ангылагъандан сора, андан сора айтабыз. Энди келебиз былай, была юретгенни этерге кюрешебиз. Къартлагъа, немелеге, затха болушургъа излейбиз. Энди ма былай къарт адамлагъа деп ачха-ачыкъ да бергенле, немени, Узденов Мусаны джашы Али 100 газетге ачха береди, газетлени, къарачай газетни джаздырыр ючюн. Аны да хар юйдеги ма бу газетни нек алмайды деп, анга да бек сейирсинеме. Мен айтама да, ма 64-чю джылдан джыйып турама, окъуйма барын. Ма мындан эсе, ма бу «День республикадан» эсе, ма бу газетни сайлайма мен. Бек аламат газетди. Эртте замандан, затдан да хапарла айталла, къайдам, назмула джазалла, неме этелле. Иги джазгъанлагъа къууанабыз, да аман джазгъанла да болалла. Ала да билгенлерича джаза болурла. Аланы да терс этгенлери бар эсе, Аллах тюзетсин, аланы да нетериксе. Къарачай газетни сау районнга ненча адам алады? Билмейбиз. Ну, бир кёзюуле да бар эди, районнга 5000 адам джазыла эди райондан. 5000 адам джазылгъан заман бар эди. А бу сагъатда 5000 газет саулай республикагъа джазылады. Энди быйыл къалай боллукъ эсе да билмейме, 1000-ге джууукъ алай адам. А ол да не, бизни райондан маджал джокъду. Башха районланы къатында. Алайды. А хар юйдегиде газет сакъланыргъа керек, болургъа керек да. Къарачай газет джазгъанны джангыз бир газет, дунияны башында бир газет джазарыкъ тюлдю Къарачайны юсюнден. Алайчыгъын эсгере турургъа керекбиз. Джашауда кёре барабыз, бир къауумла къарачай тил бизге керек тюлдю дейдиле. Да сора ол адамла кеслерин къарачайлылагъа къалай санайдыла? Джылан къабына джийиргени эди дегенлей, болмаймыды алай этгенлери, дейди Первомайск элни къазауат эмда урунууну ветеранларыны советини башчысы Батчаланы Робинзон. 66-чы джыл немени, институтну бошап келгенме мен бери. Ма ол джылдан бери «Къарачай» газетни выписывать этип тургъанма хаман, джаздырып тургъанма аны. Аны ичинде да былай Къарачайны юсюнден айтылгъан затны джыйып, башха немеге тигип, ма быллай газет болсун, къайдам, китап болсун, Къарачайны юсюнден иги зат айтылгъанны джыйып турама. Ма ол кюнден бери. Аны барын сандырагъаным аны ючюндю. Къарачайла ма бусагъатда бизни заманыбызда да орусчагъа силдей тургъанбыз, къатышдыра. Биз огъай ма республикабызны къарачайлыла сёлешселе, орус тил къошмайын сёлешмейле. Бир джыл, аны да айтайым, энди сандырайым, аны да, бир джыйылгъан джерибизде 2 минутну алгъыш айтхан адам орус тилден джукъ къошмайын айтханнга бир къой бла бир ящик аракъы салабыз деп, значит, аллай ёч салып неме этгенлеринде, биреулен, энди аны атын айтмайым, биреулен сёлешип келди да, эм артында бошагъандан сора «вот» деди да алай айтды. Ма аны бла болгъан къыйыны аны бла кетип къалды, аны ёч алалмайын аны. Аны айтханым, ма былай телевидение зат алгъан сагъатда да къатышдырабыз барыбыз да. Но энди биз бир кесек неме этген да этебиз. Мен газетни, ма «Къарачай» газетни аллындан артына дери окъумай къалмайма. Газетде барла, неме, халатла, къарачай сёзню, орус сёзню къарачай немеге джазып къоялла. Переводларына орус текстден, затдан. Бизни ана тилибизге айып салырча тюлдю. Ол бек ачыкъ, кескин, джумушакъ, терен, къонгурау тауушлу, ариу эмда бай тилди. Биз кеси тилибизде тынч, тап, ариу сёзле бла муратыбызны толу ангылаталабыз, ангылаталгъан да эталлыкъбыз. Башха тилледен бир тукъум бир сёз къошмагъанлай, хар затны толу магъанасын чыгъарып, ариу ангылатыргъа болуму барды бизни ана тилибизни. Художественный школа деп барды бизде. Мында сабийле алтынчы, джетинчи классда окъуйла. Бир кюн соргъан этеме, кимни джашыса сен деп. Атын айтады, Азретли дейди. Аны атасы ким дейме. Билмейле, Атта дейбиз биз деп, ма алай айталла. Сора урушама мен, учительге да урушама алайда, сиз быллай затны да юрете туругъуз быланы дейме да. Сабийлеге айтама, джети атагъызгъа дери джазып келигиз тамбла дейме да. Энди тамбла мен да бармадым алагъа, къайдам, ишге не зат болду, аны бла неме этмедим. Ма бизни сабийлерибиз джети атагъа дери огъай, эки-юч атадан ары билмейле. Башхасын айтайым, ма тюкенде уже джыллары джетип тургъан тиширыула: «Это сколько стоит? Почём это?» — деп, ма алай бир-бирлерине тюкенчи да, ол сатып алыучу да орусча сёлешелле бир-бирлерине. Тюнене, ма, къысха хапарын айтайым, тюнене, не зат дейди ол, неме, муслиманла, къалай эди аны аты? Хиджаб. Не? Хиджаб. Ха, хиджабны неме этип, бир гитче сабийчиге. Энди ол а муслиман тиширыуду да, кесин алай джюрюте эсе. Сабийчиге, гитче, 2 джылмы, 3 джылмы болгъан сабийчик «мама» деп сёлешеди. Ол да анга орусча неме этеди. Алай-былай деп айтхан этеди. Биз терсбиз барыбыз да. Ма, биз тамадала терсбиз. Юйде да сабийлеге къарачайча сёлешмейин, биз да орусча силдеп иебиз алагъа. Тилибиз тас болса, ол учёныйле айталла аны. Тилибиз тас болса, джокъду ол миллет. Ол джокъгъа саналгъан этеди. Башханы бир айтайым. Ставропольдан Батчаланы Мухтар деп мени троюродный къарнашым барды. Ол бир кюн звонить этеди. Сен немеге, бир келиннге звонить этеди да, не эте турасыз деп, анга неме этгенде, бу алыннган этеди ала. Сиз биреригиз бирер жерге къачып кетип, къарачай немеге, интернетге къарачай тил къуругъан этгенди деп алай айтханла деп, аны сиз не къарамайсыз мунга деп, мен жылы жетген неме, келинибизни алай этип неме этген, урушхан этген анга. Ма ол тиширыу жаны ауруп айта турады анга алай. Къарачай миллет неме этерикле, энди ма бу счёт бла барса, энди 20 жылдан биз къарачай тилни унутурукъбуз. Ол себепден артыкъсыз да бек, мени ма бир къызым къарачай тилни береди школда. Ол да айтады. Родительский собрание дейле, къарачайча къалай айтыргъа керекбиз, анга да неме. Анда алайда школну ичинде сабийле бир-бирлери бла, аналары бла, аталары бла орусча сёлешген болмаса, къарачайча сёлеширге унамайла деп. Аны алай айтып тургъан учитель, учитель эсенг сен, анасына да айтыргъа керексе, немеге да айтыргъа керексе, барыбыз да билмейбиз. Муну къалай, мен не бир неме эталмайма, аны мени башым жетмейди анга. Бек мени жюрегим ауруйду, къарачайлыла былай болуп баргъаныбызгъа. Энди ма неме да айтды, орусча къошмайын, биз да биле тургъан сёзлерибизни орусча айтхан болмаса, къарачайча анга эс бёлмейбиз. Ма сёлешсек, мени акъылыма алай келеди. Сёлешген сагъатда хар сёзню, муну къарачайча къалай айтыргъа керекме деп, анга сагъыш этип алай сёлеширге керек деп, акъылым алайды. Ма былайда бир-бирибиз бла сёлешсек да, биз кёп сюйдюрюп иебиз орус сёзлени да, энди тыш къралны сёзлерин билген да этмейбиз, аны къошалгъан да этмейбиз бери. Муну юсюнден бек иги ишни башлагъансыз. Муну иги сингдирсегиз къарачай миллетге, мен разы боллукъ эм. Миллетликни сакълау аны тили бла къысха байламлыды. Тил миллетни баш тамалыды, ара багъанасыды. Адамлыкъны шарты, ангысы, халиси, къылыгъы, билими тил бла сингип, аны бла сакъланады. Жангы заманлада, жангы болумлада жашайбыз. Халкъны жашауу, турмушу бла бирге ангысы да, халисинде да тюрлениуле болгъандыла. Бу арт кёзюуде багъалы, бай тилибизни унута барабыз. Аны бла миллетибизни тин, адет, адеп, хали байлыгъыбызны да. Жармалап, чалдырып сёлешген кёпден кёп болуп, седиреп бара турады. Биз не кючюбюзню да салып, аны сакъларгъа керекбиз. Ол бизни баш борчубузду. Бир да магъанасы, бир да бир уллу ишни башлагъансыз, Аллах къууандырсын сизни ишигизден да, немеден да. Только муну былай бир сингдирип неме этсегиз, анга къууанныкъ эм мен. Сау бол, бек мардас. Терс айтханым бар эсе, кечериксиз.